Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Inotu ndiyo nthawi yabwino, ndiyo nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Lero ndi lachiwiri pa 20 February chaka cha 2024 ndipo talowa mu tsiku namba 6 la nyengo ino ya Lent, ndi tsikuso namba 6 la Mbindikiro wathu uno, umene monga tikunenera ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Buku lachiwiri, kalata yachiwiri ya Paulo yolembera mpingo wa ku Akorinto, mutu wa 6 ndi 2, yomwenso kunali kumalizitsa mawu athu achiwiri pa tsiku la phulusa paja. Ulendo wathu udambira pamenepa. Kodi mwayinyamuka bwanji nyengo imeneyi? Ndipo msabata ino polingalira kuti nthawi yabwino imeneyi ifuna itipatse chani, tikuona the desert experience of Jesus, kuti Ambuye athu alowa mchipululu mmene akukumana ndi Satana, mmenenso Mulungu akuwatuma kuwapatsa ntchito. The desert is a place of encounter. We meet God in the desert. We meet the devil in the desert. That's why tikatenga mawu a tsiku lachinayi sabata yatha, mawu yamba Mose amauza Aisraeli kuti pakati panupa ndikupatsani mwayi, ndikupatsani chisankho, musankhe Satana ndi kusankha imfa, kapena musankhe Mulungu ndi kusankha moyo. The desert is an experience of choices, is an experience of freedom. Lero popitiriza pamene tinasira dzulo, tufuna tione kuti Ambuyesu atafika mu desert muja chikuchitika ndi chani, chifukwa pamapeto pa zonse ife tikuphunzira ndi cholinga choti timutsatire Ambuyesu zimene akuchita. Ndi kuchita chidwi with the uniqueness ya zimene zikuchitika mchipululu muja. Satana atafika kuti awayesa Ambuyesu, akugwiritsa ntchito mawu amene ndi mawu amene amapezeka pa Salimo namba 91. Tatiye na abale ndi alongo tiwerenge Salimo 91 verse ya 11 ndi 12. Amanena kuti chauta adzapatsa anjelo ake ntchito yoti azikulonda kulikonse kumene upite. Adzakunyamula m'manja mwawo wopa kuti phazi lako lingapweteke ndi mwala. Udzatha kuponda mkango ndi njoka, zoonadi udzaponda mkango ndi phazi lako, msona wa mkango ndiponso chinjoka. Tikuona kuti Satana m'mavesi awiri amenewa akuyambira nkhani pa njira, akuti chauta adzatuma anjelo ake. Akunena zoona ndithu ndi mawu a Mulungu, komano tu context wayichotsa Satana, wayambira pa njira. Chifukwa tikawerenga verse 1 ndi 2 ya Salimoyo amanena kuti munthu amene amakhala mlinga la upambana zonse, iye amene amakhala mu mthunzi wa mphambe, adzanena kwa chauta kuti inu ndinu kothawira kwanga, ndinu linga langa, ndinu Mulungu wanga amene ndimamkhulupirira. Satana wachotsa zonse zija, akungoyambira pakati pati. Mutha kudumpha, mutha kujowa. Chauta adanena kale kuti adzatuma anjelo anu adzakuthandizana, anjelo ake adzakuthandizana. Tikuphunzirapo chani pamenepa, abale ndi alongo? Munyengo ino ya Lent, komanso nyengo ya Lent kutiphunzitsa zinthu zimene tizipanga moyo wathu tsiku ndi tsiku. Nchonena kuti Baibulo kuliwerenga ndi Ambuyesu limasanduka mawu a Mulungu, chifukwa timaliwerenga in the context in which it is supposed to be understood. Yesu nchifukwa tisanawerenge Baibulo timanena kuti tipemphere kaye. Pano talowa mchaka chimene achikhazikitsa kuti ndi chaka cha pemphero, the year of prayer. Tikuyenera kuti muchita chilichonse chimene timachita, ngakhale tukalandira masakramenti kumene, timayenera titsogoze kaye pemphero. Nchifukwa yake ife Akatolika tisanayambe china chilichonse timanena kuti dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Inu Atate olenga mukhale nafe, Mwana opulumutsa mukhale nafe, Mzimu Woyera oyeretsa mukhale nafe. Timapanga zimene zija chifukwa timadziwa kuti pamene pali pemphero, pamene pakutchulidwa dzina la chauta, Satana amakhala alipompo. Anali naye pamene Ambuyesu anali mchipululu muja, komanso Satana anafika pamene paja ndi kupotoza mawu a Mulungu. Yet the word of God or the Bible led in the presence of the devil is the tool of Antichrist.
kuwerenga malemba oyera pamaso pa satana chimasanduka chida chimene satanayo akuchigwiritsa ntchito kuti tikhale ogalukira. Ndanthu angati makono amene chifukwa chosazikizira ngati akhristu aku Bereya amene Paulo amati akalalikira, iwo amapitanso, tikawerenga ntchito zathu mu 17 amapitanso kukayendamonso kuti kodi zimene Paulo zakunena ndi zoonadi. Masiku ano anthu ambiri apotoka, anthu ambiri alowerera. In fact, pa Chingerezi timanena kuti these days more people have been used, abused and misused chifukwa chosafuna kuwerenga mawu achauta ndi mtima wodekha, chifukwa chosafuna kuwerenga mawu a Mulunguwo pamaso pa Mulungu. Ndi satana amabwera nkudzapotoza. Mudamvapo nkhani imene idachitika ku Kenya chaka chatha miyezi ya March, April ndi May 2023 pamene mbusa wina titachula mayina because the issue is documented, milanduso ikukambidwa. Mkulu wina pastor wina dzina lake Peter Mackenzie amene amauza Khristu ake kuti asale kwa masiku angapo usana ndi usiku, kakudwala kandiyana, ndipo chuma chawo chosazibweretsa kumpingo. Ndeti mamva kuti anthu ambiri adasaladi mpaka kufa, kuti tsiku lina adafukula mitembo ya anthu amene amagwirira akafa yopitirira 110. Sitikuweruza, koma tikunena kuti ngati mawu a Mulungu tiwatenge osamawerenga pamaso pa Mulungu tidzapotozedwa mwachidule. Ndanthu angati ajeredwa ndalama m'dzina lonena kuti tikupemphererani muchira, tikupemphererani mupeza ntchito. Kaya amadziwa ndi Mzimu Woyera, komatu Mzimu Woyera amaunikira anthu amene akufuna kuti aunikiridwe. Tiziwerenga mawu a Mulungu pogwiritsa ntchito chikhulupiriro komanso nzeru. Mulungu adatipatsa chikhulupiriro yomwe ndi mphatso, Mulungu adatipatsanso nzeru yomwe ndi mphatso. Powerenga mawu a Mulunguwa tiziphatikiza ziwiri zokha. Tisakhale ndi chamati myopic faith, kungogwiritsitsa kuti izizi basi zimene anenazo. Nthawi zina anthu timapotozana m'dzina la Mulungu, nthawi zina anthu timalakwitsana m'dzina la Mulungu, nthawi zina anthu achita zoyipa m'dzina la Mulungu. Tisachite m'dzina la Mulungu, tichite ndi Mulungu. Yesu Khristu amawerenga mawu a Mulungu ndi Mulungu, satana amawerenga mawu a Mulungu ndi za Mulungu. Yesu Khristu amawerenga mawu a Mulungu ndi Mulungu, satana amawerenga mawu a Mulungu osati ndi Mulungu. Ndanthu angati amene apotoza akatolika m'dzina lonena kuti nawo samawerenga mawu a Mulungu. Ndimaseka chifukwa tikawerenga mpingo kufikira 1547 chaka chimene Martin Luther anatuluka mpingo. Muona kuti zaka zonsezi mpingo ndi umene wakhala ukusunga malemba oyera, ndi umene unapanga document Bible, ndi umene unagawa mavesi, ndi umene unagawa machapter. Lero wena amangofika kuti akatolika simadziwa Bible. Izo tizike pambali. Nkhani ndiyonena kuti pamene tikuwerenga mawu a Mulungu mu nyengo ino ya Lent, tiwerenge ndi Mulungu chifukwa tikachita chibwana satana atipotoza nawo. Tisaiwaletu abale ndi alongo kuti tili mu tsiku la namba 6 la mbindikiro wathu la ulendo wathu wa masiku 40. The desert experience is a place of death. Mchipululu ndi malo amene timakumana ndi imfa. Tikamuyang'ana mchipululu mulibe madzi. And madzi is the basic element of life. Mutokhala ndi ndalama, mutokhala ndi zovala, mutokhala ndi zakudya zambiri, koma ngati mulibe madzi china chake chimasowekera mmoyo. Madzi ndi amene amapanga drive, nchifukwa chake mchichewa china ena amati water is life. Madzi ndi moyo. Zimenezi mchipululu mulibe. Muli harsh burning light, muli chifunga chotentha kwambiri. Ndipo mapeto ake muchipululu timakhala exposed to the devil. The more you pray, brothers and sisters, in this Lenten season, is the more you be tempted. Satana safuna anthu amene adafa kale. Kuchipululu ndi malo a imfa, ndi malo okumana ndi satana, ndi malo awekha. Koma muwekhawo satana so amakulondola kumeneko. Nchifukwa chake anthu amene amapemphera kwambiri tizapemphereranso, chifukwa satana samayesa anthu akufa. Satana amafuna anthu amoyo kuti awayese. Satana amafuna anthu amoyo kuti awagonjetse, kuti victory yake iye ayichemerere. Nangati apeza chofa kale satana satchukatu. Nchifukwa chake acheya akakhala olimbikira kumphakati satana amayesa. Ansembe akamalimbikira satana amayesa. Abishopu akamalimbikira satana amayesa. Kandi mtsogoleri wina aliyense mudindo mu mpingo akamayesetsa za Mulungu, satana amamuyesa. Komano sitikungoyimira ponena kuti satana
basi mchipululu moti tikumana naye ndipo iye ati yesayi mchipululu monso mmene Ambuye Yesu analowa. Chifukwa ena mwina pofika pano ndetili ndi mantha kuti koma bambo mwatiuza dzulo kuti mchipululu muja it's a place of silence and solitude. Mchipululu mwati lero mukuti ndi malo okumana ndifa. Nde pali chifukwa choti ndilowere mchipululu cha nyengo ino ya Lent inde kupatula kukhala phe komanso phe wake tanena kuti amabweretsa zabwino. Kupatula kukumana ndifa ndi Satana mchipululu. It is in the desert that we also remember that it is also in the desert that we experience salvation. The desert is not only a place of death or an encounter with the devil or an encounter with solitude and silence. The desert is also a place of salvation. Ndi mmene ndithu timakumana ndi Mulungu wathu. Mchipululumu ndi mmene timakhala mtundu osankhidwa. Mukumbukira Aisraeli akupita pa ulendo wawo ku dziko la mkaka ndi uchi, itakwana nthawi yoti alowe mchipululu mwawo adakumana ndi zinthu zingapo zimene zidawayesa. Mchipululu adakumana ndi njala. Aisraeli anavutika ulendo wawo aku Kenani, anamva ludzu, anamva njala, ndipo Mulungu anawasunga polandira Yesu. Beautiful. Mchipululu timakumana ndiye. So iwo aja adava kutopa, adava njala, komanso adakumana ndi njoka za ululu mmene muja. Koma Mulungu sanasiye okhayi. Mulungu samatisiya mchipululu mwatu. Ndipo timamva kuti at the peak of their desert experience, Aisraeli Mose adachokanso pa gulu la zake ndikukwera pa phiri pamene adakakhala masiku 40. Ndipo ngakhale countenance yake, maonekedwe yake ali pamaso pa Mulungu ankasinthika. Inu ndine talowa mchipululu mmene tisangoganiza zoti tikumana ndi Satana yekha, tisangoganiza zoti tikumana ndi kuyesedwa kokha, tisangoganiza zoti tikumana ndi imfa yokhayi. Mchipululu mmene mukuyesedwa kukhalapo komanso tikumana ndi salvation. Mukumbukire kuti Aisraeli atayenda mchipululu chawo, mapeto ake adapambana. Mapeto ake Ambuye Yesu adawapatsa chigonjetso, adapatsa zosowa zawo, komanso adapatsa dziko limene Mulungu adawalonjeza chifukwa choti adadutsa mchipululu. Ndipo chinthu china chofunikira kwambiri chimene timafuna tisinkhesinkhe tsiku la lero with a desert experience ndi mmene Satana amabwerera moyo mwathu. Ambuye Yesu aja atakumana naye Satana mchipululu muja. Ena timaganiza kuti Satana ndi chirombo monga mmene ena amalembera kuchijambula, chirombo cha nyanga zambiri, koma chopsa cha black, cha dzimau zobangula choti chikatigwira chitifinya pa khosi. Koma look, Ambuye Yesu mchipululu muja Satana sanabwere ndi dzimau zopseza zaukali akudzimenya ndi kudzichekacheka. Ayi, Satana anabwera as a voice suggesting something. Ngati ndinu mwana wa Mulungu, sandutsani miyala iyi kuti ikhale bread. Kenako akuchekera mawu aja paja Mulungu adati. Kenaka kuti ngati ndinu mwana wa Mulungu mudziponye basi. Paja Mulungu adati adzatuma angelo ake adzakuakhani. Mawu aja adambirira aja. Ndimafuna kuti nkusinkhasinkha kwathu kwa tsiku la lero timalize ndi zinthu ziwiri zimenezo chifukwa ndizofunikira kwambiri pamene tili mu nyengo ino ya Lent, pamene tikukhala pansi pano. Chifukwa tikunena kuti nyengo ya Lent ndi sukulu yapadera imene itithandize kuti tikakumana naye Satana tithane naye motani. Ndeno these two things are paramount if we are to inculcate them into our daily living. One, the devil is suggestive. Nditu akuchita moyesera, sakuchita mokalipa. The devil is suggesting to Jesus ngati ndinu mwana wa Mulungu. Poyambirira tikhale anthu osamala chifukwa Satana amapanga suggest, amapanga propose. Asanapange propose ipo amabweretsa feeling yakudzikayikira. Ngatitu ndinoda nsembe tapanganize tione. Amabweretsa chikayiko moyo kuti anthu amakayikira zoti ndine wansembe. Anthu amakayikira zoti ndine bambo fumu eti. Ndaonetse kuti ndine bambo fumu. Nde umayamba upanga zinthu zoti you want to prove that you are a parish priest.
Satana pamene amamba kukondwera amatipatsa matama oti aliyense adziwe kamulipo ansembe 5 paparishi kamulipo ansembe 3 even mutakhalapo awiri. Satana amakupatsa mtima wina wake oti aliyense adziwe kuti bambo even tu mulendo adziwe kuti bambo fumu ndo uyoyo. Ngati ndinu bambo fumu akalipireni akwayi. Ngati ndinu bambo fumu akalipireni acheya mpakati. Pamenepo ndi pamene timalakwitsira. The devil amabweretsa kudzikayikira mwa ife. Ngatitu amuna anu amakukondani tayesani tumuone ngati amakukondani. Ndi mayi amabwituka mayi amalalata pakhomo kula amuna kunja kuno amuna amagula zovala zakazawo amagulira mafoni odula kamati ma iPhone imati kandi 14 kandi 15 kandi chani komweko nanga ifesi yathu ndi skolombingo. Komano the point is the devil amabweretsa kudzikayikira ndi mayi pakhomo kukhala kuti mota amuna anga panopa moti dapitadi ku field ndetu minimini ayimbira phone amunawo osati ndi mtima wachikondi koma kwakayikira abambo atiritu meeting basi ndimangoti ndione kuti phone ikugwira 15 minutes later hello abambo ndakuzani ndili meeting okay akukayika amayi ngati amuna wali meeting ngati amuna ali kuntchito chimodzimodzi azibambo akakhalakhala agwira phone yakazawo andione uyankhula ndani pa phone pamene ulemba ma message otani pamene ndawo zonse kwakayikira akazi awo chifukwa devil adawuza kuti inutu akazi anu aja samakukondani so keep following her. Ngati ndinu mwana womolo komano kusiyana kwa ife ndi Ambuye Yesu nkonena kuti from the word go Jesus was convinced who he is. Pa ubatizo wake padaveka mawu uyu ndiye mwana wanga ukondeka muzimvera iwe ndiwe mwana wanga ukondeka ndipo so kuyambira pachiyambe Ambuye Yesu analatadziwa kale ngakhale Satana amapanga propose kuti adzikayikire Yesu sanadzikayikire chifukwa mawu achilimbikitso mawu achikondi adaveka kale ochokera kwa Atate. Inu ndine ngati chiyambi chathu chikhale chaweyaweya ngati banja lathu likhale laweyaweya ngati unsembe wanga ulibe pure foundations strong foundations the devil will test me ndipo ndidzagwa. Ena tayesedwa mnjira zosiyana-siyana ngati ndinu mkatolika tatiuzani kuti za Mayi Maria mumamvetsa bwanji. Anthu ambiri amene amanyazitsa mpingo wathu amakhala zinthu zakuzidziwa kale choona adachidziwa kale koma chifukwa chosafuna kuvomereza choonacho ndamabwera kuti adzati yese mmapembedza mafano mmapembedza Mayi Maria. Ena ndithu mwadala kumapotoza akatolika amakhulupirira ene atatu Atate Yesu Khristu ndi Mayi Maria kuchotserapo dala Mzimu Woyera akufuna inuyo mudzipange proof kuti ifetu ndife akatolika eneni. Don't waste your time answering to critics. It's the voice of the devil amene angofuna akubwezeni mbuyo. Ngati ndinu mwana wa Mulungu tiponyeni pasi. Ambuye Yesu analatadziwa kale. Chachiwiri tikunena kuti the devil amapanga suggest sana akalipire kuti iwe ndiwe mwana wa Mulungu anapanga mwina soka voice kake ngati ka queen kapena ka king kabwino. Ndeno mutsaone zimene zimachitika mmoyo muno. Munthu umakhala kuti ndimapereka zitsanzo zimene zamene mwandimverapo m'maulaliki osiyana-siyana. Munthu apita ku church kuti ukapembedze bwino utanyamula 2000 yako 5000 yako kuti ndipereka mbale. Satana amabwera bwino ndipo amapanga suggest. Bro ache anthu amatero ache osayiwala atu kuti kunyumba kuli benchere. Ndemaona anthu atangwanika nchali chimoja tandisindeni. The devil has suggested to them to do otherwise. The devil amapanga suggests. Amweni inuyo tudziwa kuti ntchito zachifundo mmachita mukadapereka tudziwa kuti mukadapereka bwino 10,000 ya mtulo komano chifukwa chanena kuti pena pake pali kena kake kamene muswekera kuti mukathandize tangopereka na papa 2,000. Tikhalo samala bale ndi alongo. Satana satigagamiza koma Satana amabwera pang'ono ndi pang'ono mpaka ife titayiwala kuti ameneyo ndi Satana chifukwa amadziwa kuti akabwera mochenjera akabwera moopseza akabwera mwaukali tinkanira. So the devil will always propose. Chotsirizira tiyena abale ndi alongo tikhale osamala kwambiri tikhale anthu ochenjera kwambiri. Lero taona zinthu ziwiri zofunikira. Satana amagwiritsa ntchito malembo oyera. Satana amapanga propose kwa ife. Satana amabweretsa kukayika mmoyo mwathu. Kodi inu ndine desert experience ikutiphunzitsa zotani?
Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Mawa tilowa tsiku la namba 7, ndipo mawa tufuna tilingalire kuti mu desert experience mmenemu ndi ma temptations otani amene amamanga nthenje, nanga timayesedwa motani ndi Satanayo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireniso abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa pochita zabwino. Bye.